saya motor suka knalpotnya berasap. Sekarang sudah berkurang karena memakai rem otan, jadi knalpotnya tidak terlalu berasap. Terima kasih Teknik Otan, semoga semakin bermanfaat. Terus banyak menggunakan ini Mix Oktan, barangnya bagus. Terima kasih Remake Oktan. Selamat siang Pak, Pak Supradi dari SC Baru Pak. Oh, motornya ngambut. Oh, motornya? Ya. Motornya berapa Pak? Oh itu? Supra. Supra X? Ya. Tahun? 2004. Oh, itu berapa masalahnya Pak? Bukannya apa Pak? Kemarin tuh habisan oli. Oh, kalau habisan oli itu bisa dari pistolnya, nggak halus Pak ya? Terus sama ringsennya biasanya udah jelek sih. Itu terus si bagian klem juga halusnya kan sedikit. Jadi harus gimana Pak? Oh, sekarang kita punya solusi Pak. Dari produk dari bengkel Pak. Seperti ini Pak. Oktan Up plus Phoenix. Ini Pak. Itu cara pakainya 1 liter 4 tetes. Kita Teteskan di mana? Bensin. bensin Pak. Tetesinnya 1 liter banding 4 tetes itu ke bensin. Dan supaya si motornya nggak terlalu mulus. Jadi maksudnya nggak usah dibongkar alternatif ini gitu. Oh, siap. Ya. Jadi sebelum kalau dibongkar kan itu biaya gede. Jadi dicoba dengan alternatif ini ya. Ya, kita coba ini dilakukan ininya dengan Oktan Up. Merek apa? Merek Phoenix. Phoenix. Oktan plus Phoenix. Oke. Ini apa ya? Iya. Siap. Kita tinggal kita tutupin berapa ya? Ini misalnya bandingnya, misalnya kalau bensin Bapak full ya, berarti 12 tetes Pak ya, 2 liter. Kalau misalnya 2 liter, paling 8 tetes saja Pak. Ini aja Pak. Pak, tak cukup. Bensinnya berapa liter itu? Ini 2 liter Pak. Kita kira 2 liter. 2 literan. Oke. Oke. Biar bensinnya nyampur ya sama Oktan Up. Ya, dia nyoper dulu Pak. Supaya bagus. Mau dihidupkan. Hidupkan dulu Pak. Cobain dulu. Resap. Rasa Pak. Mudah-mudahan terobati. Nah, kita cobain panasin dulu Pak ya.
memakai premix oktan, jadi knalpotnya tidak terlalu berasap. Terima kasih premix oktan, semoga semakin bermanfaat. Terus banyak menggunakan ini premix oktan, barangnya bagus. Terima kasih premix oktan.